Ndai TKBC hpung na wa ndai lam e seng na hpe wa mi, hpung mang ai lam, n sang nang ai gaw nawk n nga na sai ngu kam ai, hpa majaw nga anhte gaw ndai hta mi ngai tsun sai i, ndai advance mi taw nga sai re majaw i. Rai timung, ya kalang na hkrun lam i, ndai hkawm wa lam hte, mungkan shagu de na, mungdan shagu de na, anhte KBC hpung masha ni mu mada lam hpe mung i matut manoi hkrang madun mat na re. Dai na anhte shawng nnan akyu hpyi nna i hpang wa ga. Karai Kasang wa e, chyeju hpe dum ai law, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang a sasana nhtoi jaw ya majaw, anhte 1877 ning kaw na anhte nhtoi hpe lu la let, dai ni anhte gawde sa wa gaw, 2021 ning ndai April shata kaw du hkra rai sai re. Hkrun lam ndai hpe anhte yu shaloi, Karai Kasang a chyeju, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ntsa hta law la nga hpe mu lu ga ai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku nna mung, kaga nawku hpung ni hte mung matut mahkai let, dai ni anhte kaga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kata kaw nga ai sha n-ga, Myen mung Hkalup Hpung ginjaw kaw kata de nga, mungkan de nga ai Hkristan hpung ni hte du hkra matut mahkai let, dai ni anhte ni gawde sa wa ga ai re. Ya anhte maigan de du nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni grai law wa sai hpe myit dum nna, KBC hku nna ladat shaw ai lam ni hta, dai ni anhte shawng na lahkam hku nna, OKBC, Overseas Kachin Baptist Community ngu ai shamying let anhte galaw sa wa na masing hpe ya tang madun wa na re. Ndai TKBC kaw nga ai, nang hpe tsawra ai hpung masha ni ndai lam hpe seng nna tsun san lang wa ten hta, shanhte san ra lam ni shanhte myit hta n chye na lam ni nga yang mung, Karai Kasang a chyeju hta Karai Kasang hpe tsawra ai anhte ndai hpe bawng ban lu ai lam she rai u ga. Mahkra gaw Karai Kasang hpe tsawra ai magam bungli hta rau sha gawgap lu ai lam she rai u ga. Shawng nnan ndai magam bungli mahkra, Hkristu Yesu mying ntsa na akyu hpyi ap nawng da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Dai re gaw, i anhte ndai Jinghpaw Wunpawng Hkalup, i ndai maigan du Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Zinglum Komiti ngu na i ndai hpe anhte ni shapraw da ai gaw, nanhte lata hta anhte du na sai. Shawng nnan tsun yu gaw i, ndai gaw anhte ndai mungdan kata de nga ai i, ndai KBC a ningmu sha naw re i. Dai loi gaw, nanhte ndai de nga ai hpunau ni a ningmu ngu naw ra na re. Ngu jang, anhte gaw ndai ya ningmu ndai hku na tang mai i, anhte proposal ndai mung, anhte marai langai lahkawng sha anhte mu na i, shingran mu na tang madun ai lam n re. Ndai hpang na i, ndai gaw anhte mu ai. Nang ndai masing gara galaw sa wa na hta, shawng ning shawng shaw ai ndai proposal anhte galaw ai hta, ndai Japan kaw TKBC a hpung up rai nga ai Reverend Zuk Dau Hkawng, dan na i KCBC kaw wa nga Reverend Doctor Singgawng ni mung i correspondence hku na shang lawm let ndai masing hpe anhte bawng ban let galaw sa wa lam re. Ndai masing hpe anhte lai wa sai, i ndai gaw tsun ai i, 2021 ning January shata Jahpui ginwang, Pangwa Buga Hkalup Hpung hta galaw ai, 23 lang na kasa hpawng dawdan minutes, ja ha za ka hkun 2021 hte maren shagrin hkap la sai ngu gaw i, anhte htu kaw nna shagrin hkap la ai lam re. Dai ning ya ndai kalang na hkrun lam hta anhte ni du hkawm sa wa shaloi, ningmu ni n bung ai lam ni nga ai. Rai timung, yawng gaw i ndai anhte i ndai KBC hte mahkri shawn nna i galaw sa wa lu na, myit hkawn ai gaw yawng re ngu hpe mu lu ai, dai majaw, ndai hpe tsun sha wa ai hta, nanhte hpunau ni hku nna san ra lam law law san ga, i dai hpe ngai hku nna mung anhte dawdan da ai lam ni hte maren ngai hku mung bai tsun san lang wa na re ngu hpe tsun yu hku re. Dai gaw anhte shingdu lam hpe anhte bai yu ga nga yang gaw, Sara kaba Saboi Jum amu madu galaw nga ai ten hta e, ndai 1999 ning hkan kaw na ang sai, hpa hkam ngu galaw ai, kasa hpawng hta e, Overseas Kachin Baptist Association hpaw hpang wa saga ngu nna ndai myit hkum dawdan da policy nga ai. Ndai hpe anhte ni i galaw sa wa ai ten hta, shawng daw hta anhte hku na i, shut shai lam ni anhte na i, maigan de du nga ni hku n re, anhte KBC ningbaw ningla ni hku na i, ndai shada da kachyi mi i, ndai n hkrum ai lam ni i, kachyi mi nga mat ai majaw, anhte loi mi n pyaw n mawn ai lam ni i, kachyi mi anhte byin mat sai, rai timung, dai gaw na sai, ya gaw ngut sai i. Dai rai, ndai magam ni de seng na anhte ni ya, ndai bai kalang mi bai i, ndai galaw sa wa ten hta gaw, anhte maning na, 2010 ning June shata hta galaw ai EC kaw, ndai magam bungli hpe bai anhte rapdaw de bai la lung wa nna, anhte galaw sa wa ga ai. Dai shaloi gaw, EC kaw na gaw masing soi komiti ngu na i ndai hpe san dat ai, dai gaw mying ai tsun sai i, ndai gaw correspondence hku na anhte Doctor Latsup Dau Hkawng hte Doctor Sing Gawng shang lawm rai na anhte magam bungli ndai hpe galaw let hpang wa sai hku re. Dai shaloi gaw, dai ni anhte maigan de du nga ai Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ni hta e, hpung sha ni hta, shi a ndai nga sat nga sa i nature nbung e law law nga ai. Ga shawng ni ndai Malaysia, Thai hkan nga ai ni i, Japan hkan nga ai ni, Nigeria hkan nga ai ni a, ndai situation hte i, mabyin masa ni hte, America mungdan kaw nga ai ni a i, situation ni n bung ai. N bung ai shaloi i, ndai hpe anhte matut mahkai wa ten hta mung, shanhte a ningmu gaw, kachyi kajaw gaw shai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Rai timung, ya kalang na hkrun lam hta i, gara hku byin ai ngu hpe ngai ya ning tang madun ma na, dai rai nanhte hpunau ni hku na mung i, ndai hpe bai myit lu na matu le i. Dai yang gaw, anhte gaw i ndai hpang a timung, mying ai tsun sai i, Jinghpaw Wunpawng sha ni prat masa hta hkan ai, i, ndai mabyin masa hta hkan na mungdan kaw na pru mat wa na law law nga ai. Dai gaw mungdan kaw na pru ai ngu hta mung i, anhte yawng chye na ai, nanhte mung chye chyalu rai na re. Mungdan i, kanu mungdan kaw na shinggan de pru mat wa ni gaw, ndai grai anya ai ni n lawm ai i. Anya ai ni n lawm ai, byin ai ni she pru mat wa. Dai ni anhte mungdan kaw na maigan de du ni mahkra gaw, ningtawn ai ni, byin ai ni, gwi ai ni pru ai i. Dai shaloi gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw mung yu dat ai shaloi gaw i, grau i, ndai woi awn na daw ni grai i magraw brang ai ni gaw, dai ni anhte mungdan shinggan e du mat ai. Dai gaw anhte mungdan kata kaw nga ai ni gaw, byin ai ni gaw lawm ting mi tsun ai i, tsun nga ai yang gaw i, ramma daw hta mung i, ndai Kania i, ndai madaw de law mat, dinghku de na i, dinghku a mara i, ndai hte madi shadaw lu ai lam n nga, ning rai ni law mat ai shaloi gaw, maigan de du nga ai, anhte i, du taw nga sai, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hku nna gaw i, generation bai mi na i, langai bai anhte ni bai de hpang sa wa ten hta gaw, anhte n-gun gaw, nanhte a kashu kasha ni kaw nga ai, ngu ga anhte gaw mu ai. Dai majaw, anhte hku na gaw hpa nga yang nga i, tinang buga ginra de nga ai, moi i, chye ting n chye ting mung ap nawng lai mat wa ai, na woi awn wa ai, KBC hpe, kanu kawa naw shatai ya nga na matu, anhte dai hpe ra ai hku rai nga. Dai ni anhte mare kahtawng ni hpe yu dat ai shaloi i, dai ni Jinghpaw mungdaw hkan i, dai ni anhte sam i, anhte sam mung sam ga i, dai hkan anhte yu dat ai shaloi, hpung sara ni nga ai majaw mare gring ai ni law law nga ai. Mare masha ni gaw hpung up hpe yu ai, hpung sara hpe yu ai. Hpung sara wa hprawng jang i, hprawng ai sha le. Hpung sara wa nga jang mare gaw nawk ring ai. Dai rai gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe dai ni ndai ten du hkra, i atsawm sha zinglung na woi awn nga gaw, dai ni anhte KBC hpung hku nna, hpung up hpung woi ni hku nna, woi awn nga ai ngu hpe dai ni anhte ni hku nna gaw, ndai i, masat timung, n masat timung i, ndai hku gaw byin nga ngu hpe dai hku tsun yu ai. Anhte a lai wa sai ningbaw ningla ni i, hpung woi ni i, grai ap nawng ai shanhte a i, ap nawng ai lam ni shanhte a, ndai shakut shaja a lam ni gaw, dai ni anhte asi rai nga ai, ngu hpe i, dai hku mu lu ai majaw, ndai hkridun kaw na chyeju hku nna i, gindin la lu na matu, maigan de du taw nga sai Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe matut mahkai wa saga, ngu hku nna i, ndai hku nna anhte ni numshawng shaw wa hku re. Dai rai gaw, bandung hku nna gaw i, anhte ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, maigan du nga ai Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw hte mahkri shawn nga na lam, i, ndai hpe bang tsun ai i. Mahkri shawn ai gaw ndai network hpe tsun ai i. Network ngu hta gaw, anhte lam amyu myu hku na mai galaw ai ngu hpe ndai gaw, tsun sang lan dan mayu ai. Ngai mi tsun sai i, Sara David Teckenfeld a i, kasha David Teckenfeld gaw, hkam kaja lam hku na, anhte KBC de shawng nnan hkam kaja lam, chyan ma yi si man chet hku na, mahkri wa shawn na, anhte hpung hku na, dai ni hkam kaja lam hpe woi awn galaw gaw, dai ni du hkra re. Ndai zawn ni i mahkri shawn ai lu ai lam law law nga. Ngu jang, lani mi na ten hta ja ha za i, a maigan mung hkalup hpung ginjaw, Overseas Kachin Baptist Association tai wa na la. I ndai gaw anhte a bandung re, rai timung, ndai bandung hku na i, dai ni anhte mabyin hpe yu shaloi, ya anhte ndai mabyin gaw ya i, ya June na EC shawng gaw anhte hpawng naw galaw na. Dai loi ndai association ngu ai i, ndai community ngu ndai hpe anhte wa ginhka na anhte dawdan na lam nga. Hpa majaw nga she, association langai mi hku na sa wa lu na matu gaw, ni tsun ai i, anhte gaw rum ra ai, shara ra ai, dap kawmiti ni ra ai. Dai loi gaw, ya na ndai generation ndai ya, anhte i, ya aten na byin masa hku nga yang gaw, ndai gaw, i, bandung gaw mai tawn ai rai timung, bungli byin na matu gaw ndai hte gaw garai n mai she i. Dai majaw anhte ni gaw community ndai network hku na, KBC de i ndai ating tawk matut ai hku na anhte sa wa lu na hpe, grau na anhte madung tawn wa ra na re hku hpe hkum mu da. Dai ting bandung gaw dai hpe tawn ai, anhte kashu kasha bang ni hta i, mai byin wa ai, shanhte law htam wa, shanhte chye chyang wa, shani chyawm me, Overseas Kachin Baptist Association hku rai rai, Overseas Kachin Baptist i Convention hku mi rai rai, mai nga na, anhte hte i mai matut mahkai wa ai ngu hpe i, ndai hpe gaw anhte shingran hte hku naw mu da hku re. Dai loi gaw, anhte gaw i mabyin masa langai mi anhte galaw sa wa na shaloi gaw, Chyum laika ni mahta ai gaw, ya ndai gaw Chyum laika gaw n hti sai, Ehpesu laika, Shakawn Kungdawn laika, ndai grau na gaw Hebre 4, 14 gaw i, anhte hkalup makam hta machyu jung nga na matu i, anhte a i, mi na yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ga, ngu ai hpe gaw anhte grau na gaw, ndai tsun yu hpa majaw nga she, hkalup hpung hta anhte hkrum nga yang i, shara ra gaw n hkrum ting, shara ra gaw hkrum ai. Ngai i, lai wa sai maning gaw anhte, ndai RBCC i, Taw Putau de nawng mung gaw du ai, RBCC i, ndai Reformed Baptist Christian Churches ngu ai ndai ni de hkrum ai shaloi i, salang ni hte ngai shaga ai. Dai lam gaw shanhte hpe tsun ai i, hkalup ngu ai kaw sha hkrum yang, i, shara ra kaw gaw anhte naw mai hkrum ai, i, hkalup hpung n rai mat jang chyawm anhte hkrum na lam n nga. I, ngai ndai hku tsun ai shaloi gaw i, dai kaw na salang ni grai hkap la ai. Hpa majaw nga she, ya anhte i KBC na hpung garan mat wa ai law law nga ai hta, bai wa, i, bai wa chyu ai gaw hkalup hpung kaw n re mat ai majaw, n hkrum wa lam ni law law nga ai, Karai masa hku na shai wa ni law law nga ai. Rai timung, anhte hkalup hpung hta sha rai nga yang, shara ra gaw anhte hkrum mai ai ngu hpe gaw i, rawng dai hpung myit su ni mung shanhte grai hkap la na ya anhte, dai ning na November hta gaw anhte dai wa i, rau sha hkrum na i, atsawm sha, htingga ni garan hkat na anhte ni rau sha, hpung a lam shakut shada sa wa na matu i, dai lam ni nga i, dai majaw, mi na yin la nawku htung ngu gaw dai hpe tsun ai. Hkalup hpung hpe anhte kaja wa manoi manat nga yang, anhte n hkrum na lam n nga ai, dai hpe tsun ai i. Dai na gaw, Shakawn Kungdawn 131, 1, 4 hpe lata a mu i, anhte maigan mung gaw i, masha ni i, grai mahkawn hpe hti shaloi, anhte gara hku mahkawn lu na, ngu i, dai gaw anhte buga de bai myit dum na hpe i, grau na anhte matu ai ngu hpe tsun i. Dai gaw anhte yaw shada lam ni nga ai i, maigan du hkalup hpung masha ni yawng gaw, KBC hte tut nawng n daw n hka matut mahkai nga na matu i, ndai gaw anhte a yaw shada lam ni i, dai shaloi gaw mi tsun ai, ndai nkau mi gaw, ndai law ai nga ai, n law ai nga ai, gara hku mi rai rai, anhte gaw i, KBC hte, ndai maigan de du nga ai hpung masha ni hku na gaw machyi shangun nga na matu, maigan du Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hkalup makam masham lam hta grau ngang kang wa na matu i, hpung law law nga wa sai. Japan kaw chyawm ai daram re, America kaw gaw i, American ni tsun ai i, anhte American ni gaw crazy re da i, hpa makam mu kam, hpa mu kam rai na, hten za nga ai law ai nga sai i. Dai na, anhte gaw dai ni ndai hkalup hpung hta, gara kaw mi rai rai i, ngang kang lu na matu hte, maigan du Jinghpaw Wunpawng hkalup Hkristan hpung masha ni yawng, hku hkau tsawra hkat let, makam masham hta matut mahkai madi shadaw hkat nga na matu i, anhte dai loi gaw mi tsun ai i, maigan de du gaw hkalup hpung ni sha n re ai i, kaga hpung ni mung du ai. Dai loi gaw anhte gaw i, hkalup hpung hku nna gaw i, kaga ni hpe mung anhte gaw, tinang kaw sa nawku hku ni hpe mung i, nawku lawm u ga, matut mahkai na i, rai timung anhte gaw, ndai shanhte sa lawm ai hpe anhte ni gaw hkap la nna i, grau na madi shawn, madi shadaw hkat nga na matu i, ndai hpe anhte hpe gaw yaw ai. Dai loi gaw i, ndai shaloi gaw nkau mi gaw, hpa byin ai ngu yang she, ndai Hkalup hpung n re, langai lahkawng lawm ai a majaw, hkalup hpung ngu shamying na n gwi ni mung nga. Kajang e gaw i, dai shang lawm ai ni mung hpa baw tsun na n rai timung i, nkau mi gaw, dai anhte gaw myit dam lada ai hku na madun yu jang she, dai n shalawm dat ai majaw she, hpang e bai law wa law gaw manghkang ai byin ai i, dai law gaw, mi hpang ai hte shamying na yawng hpe zinglum la gaw, dai gaw, ladat kaja langai re hku na dai ni anhte mu lu ai, Malaysia gaw anhte dai byin sai i, ya, Khristan gaw, ya, du ai hte shanhte i ndai, Khristan i ndai, Kachin Baptist Church hku shamying kau ai. Dai law gaw i hpa manghkang nga ai. Sara Yawbak ni na i LA Church mung, First Kachin Baptist Church hku na shamying kau ai. Dai law gaw, sa ni mahkra gaw i kadai hpung mi sa sa, woi zinglum ai. Dai ni anhte gaw i ndai Baptist Church hku shamying ai a majaw, dai ni anhte i, ru di, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung de matut na lam hta i, matu grau na i, ni wa li, dai hpe tsun. Maigan mungdan shara shagu na hkalup hpung masha shada mung, hpung masha shada mung, grau nna hkau wa lu na matu i, grau na ya gaw, maigan e du nga anhte KBC hpung masha ni gaw, hkalup hpung gaw affiliate galaw law ai. Grau na ya anhte America kaw i, Southern Baptist hte Northern Baptist i lahkawng nga ai shaloi gaw, anhte KBC, MBC a line gaw, ndai Northern Baptist i, ndai American Baptist Convention ni rai nga ai. Southern Baptist gaw, ndai kaga rai nga ai. Rai timung, KBC de makam bung ai gaw Southern Baptist bai rai taw nga. Dai majaw malawng gaw dai ni KBC nawku hpung ni gaw Southern Baptist gaw affiliate galaw na i nawku nga hpe mu lu ai majaw i, kabu ai hku re, hpa majaw makam bung ai i, dai lam i liberal n byin ai i, conservative byin ai, dai majaw dai gaw kaja ai hpe mu lu ai. Dai na, Southern Baptist ni mung i, dai ni anhte du wa ai KBC hpung masha ni hpe grai lakawn la, ya ga shadawn, ya sara Hkan Naw i moi ramma ningbaw, ramma awn lung nga ai Richmond kaw na, Theological Seminary kaw na, Vietnam wa i, shanhte Southern Baptist Mission Board kaw na re, ya de Houston sa shaloi i, ngai gaw Houston kaw na ya Jinghpaw ni i, nawku jawng n lu ai, dai majaw nawku jawng langai gaw shanhte nawku na matu aten ni ra ai lam i tsun ai shaloi gaw, ya ndai bat shanhte hkum na i, hkum na dai gaw, hpung ningbaw gaw a hti ai i, anoi na kana, dai gaw, kanau he i, shi gaw hpung ningbaw ya dai gaw i, dung re tsawp hkawng a gaw sara re. Dai gaw shanhte dai hkrum na shanhte nawku jawng langai hpe tam ya na dai gaw nawku hku na hku galaw da. Ndai tsun yu wa i, maigan e du ai hkalup hpung ginjaw ni hte mung anhte matut manoi i, mahpyi shawn na hte hpe, hpa majaw anhte gaw maigan du sa, maigan kaw du nga sai re majaw, anhte a matut mahkai mung i, ndai anhte hkalup hpung ndai ginjaw ni hte matut mahkai mahpyi shawn na ndai mung i, anhte matu i, dai yaw shada lam n ngai re. Maigan du Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni kashu kasha ban hte ban kanu mungdan na KBC hte matut mahkai nga sa wa lu na matu i, dai rai gaw, mi ngai tsun sai i, ya anhte a ban gaw i sacrifice re i, anhte gaw ap nawng ai daw ni re, chye chyang wa na gaw anhte a kashu kasha ban hta re, ndai ban hta anhte KBC ngu hpe chye na matu gaw, ya kaw na anhte wa i, mahpyi shawn taw nga jang she, anhte kasha ni KBC ngu hpe i grau na, myit hkawn wa na re ngu hpe dai hku mu da. Ja aza sasana magam bungli ni hta lata hkying bungli jawm galaw sa wa lu na matu. Ya dai America kaw du shaloi gaw, nawku hpung i nkau mi gaw, KBC hte i rai wa yang, alu hta hkrai lit di wa na, kun tsang ai ni mung nga da. Dai mung, tsang hpa rai dai ni sha pyi naw i, anhte shana gaw, a myit htu kau sai i, alu, dai myit hku yang, kan yik rai nga i dai. Dai timung, ngai gaw tsun ai i, ndai gaw hkum tsun i, anhte Myen mung kaw nga ai i, hpa i, shang gumhpraw n nga hkan pyi, alu gaw i, bat mi hta galoi mung shani bat shagu alu nga ai. Bat shagu alu nga, hpungtau lam mung tsun ai. Shata mi nhtoi 30 ya du ai stick shoe gaw, hpung gaw 32 du nga ma ni. Dai timung alu ngu gaw i, bang mayu ni bang na matu she re i, dai majaw, dai gaw, sasana magam mung hta ta gindun na matu ngu hta gaw, anhte mi tsun ai i, chyan mai i hkum mai ai, ngut jang i, hpaji sasana anhte galaw ra, ya ngai gaw i ndai hkum wa ai. Ga sha America kaw nga ma ni ya i kaji dai hkaw na American ga shaga sai, American tai sai, anhte buga de wa na English ta mi wa mai sharin ya. Ya myit tum bram di na kasha gaw i Nazi ngut sai, ya sasana hpung hta hkan na i taw Mawlamyine hkan, volunteer hku na si wa si ya i, ndai zawn e ni gaw, dai ni anhte i, sasana magam da tat gindun na ngu dai. Anhte kashu kasha ni wa na Japan ga ni ma wa sharin ya, mai wa sharin ya, ndai hku anhte ladat sharawt na matu, kashu kasha ban hta gaw anhte ndai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe wa woi awn lu na kashu kasha ni gaw, nanhte ndai hkan na, shing ai dat ai kashu kasha ni hte rau na, myit mada sha nga ai ngu gaw, anhte dai gaw asan sha mu ai, hpa majaw nga ai, anhte Myen mung na hpaji i, ndai machye machyang ni gaw, moi gaw tsaw ai da i, moi gaw grai tsaw ai da, rai timung, dai ni na aten hta gaw, Myen mung na hpaji mada gaw nanhte chye chye let i, ni hte ni gaw nyem wa sai i, dai shaloi gaw, chye chyang wa ai daw gaw anhte nau myit mada ai, dai majaw ndai maigan de du taw nga sai kashu kasha ni ban hta gaw, anhte gaw magraw brang ai ni grai paw pru wa na re ngu hpe mung mu mada, dai majaw, mahkri shawn ai lam gaw dai ni anhte ahkyak wa sai ngu hpe. Dai lam gaw anhte galaw na ladat ni ndai gaw nga i, langai gaw, ja sa ginjaw de matut mahkai wa ai nawku hpung ni hpe zinglum la na. Ya ga shawng Malaysia i, Malaysia gaw, mi gaw ndai, yawng nawku ai gaw i ndai, Malaysia i, MCF gaw i, Malaysia Christian Fellowship gaw nawku nga ai i, Sarama Wenyi woi awn nga kaw na, Jinghpaw i KBC hpung masha ni gaw law wa shaloi gaw, shata mi kalang sha n law, dai loi gaw i lahkawng lang hpyi gaw hpang tsun gaw, Sarama Wenyi bai ya jang anhte gaw Sarama woi awn ya di ngu tsun jang, Sarama Wenyi mung i, htaw gaw shi gaw, chye di, ndai minister re daw shi n mai byin ai majaw, Malaysia Kachin Baptist i Church hku na byin wa ai. Dai lam gaw shanhte hku na gaw, sara n nga ai. Hpung gaw daw, hpung gaw pru sa, sara gaw n nga ai. Loi loi gaw, dai ten hta gaw, anhte i Myitkyina ginwang de i ngai gaw, dai kaw na woi awn ai lam lam bai chye ai gaw, Myitkyina ginwang de sara hpyi wa. Dai loi gaw, sara gam hpang ngu wa hpe dat ya i. Dai mung, Myitkyina ginwang na buga hpung hku n re i, shanhte sara hpyi majaw anhte sara sa ya sa re. Ndai hku na matut ai shaloi gaw, dai mi naw i ya hpang e gaw, ndai kaga ginwang ni mu law ma li dai gaw, dai gaw Myitkyina na sara sha mai, kaga na mai i nga ni byin wa i. Dai gaw anhte ndai gaw i tsun yu gaw, ginjaw de matut mahkai wa ai nawku hpung ni ngu hta i, anhte ni gaw hpa baw karum ya ra na i, ndai mahkra karum ya na matu mung, anhte ni gaw i jin jin re ngu hpe ndai gaw tsun yu ai. Matut mahkai mai nawku hpung ni hpe ja asak ginjaw kaw na ating tawk matut mahkai na. Ya ga shawng i, anhte ndai ya, ya kalang hku lam hta ndai, Dallas i ndai Texas kaw du ai shaloi gaw, dai kaw na hpung sara i hpung hpe woi awn nga ai gaw i, mi gaw ndai madung kaw na sara ni woi awn ai rai nga. Madung kaw na sara yawn woi awn nga ai gaw she, shan lahkawng mu bai, langai hpa bai rai ma jang gaw, ndai hpung lahkawng rai ma dai, dai loi gaw, sara langai wa gaw woi awn nga ai shaloi gaw, ndai KBC hpung masha ni n law ai. Ring ya ndai maning kaw na i lai wa sai lahkawng ni kaw na gaw, a kajawng sha, Malaysia kaw na ndai, i, anhte KBC hpung masha ni gaw, manu mana hput de du wa hku rai nga, dai na nawku hpung gaw, i, shanhte dai ni, dai sara nawku woi awn nga gaw, shanhte sa shaloi gaw, nawku hpung gaw, grai raw jat wa. Dai shaloi gaw, mi tsun ai nawku woi awn ai ni hta hpa hta i n bung wa shaloi gaw, ndai Malaysia kaw na du ai KBC i hpung masha ni gaw, karan mayu wa. KBC a ating tawk matut sa na nga tsun ai, ngai gaw dai shaloi i, dai hku gaw hkum galaw mu i, n ngwi n pyaw ai hku na karan ai gaw n kaja ai. Dai majaw nanhte nawku nga mu. Ngu jang, sara nanhte i atsawm sha lu ai shaloi she nanhte hku na i, atsawm sha angwi apyaw htingbren yu hku na she mai na re. Dai lam gaw anhte maigan de mung i, anhte woi awn ai ni gaw, ayan n du lu ai, rai timung, i kawan na matu mung, anhte ya KBC gaw kawan sara mung lahkawng nga ai, sara Htang Wa hte sara Kun Le i, sara Hong Kong. Ndai sara lahkawng yawn gaw sara Kun Le gaw i hkam n kaja sai, sara Htang Wa mung hkam n kaja sai majaw i, mungdan kata gaw pyi n lu kawan sai. Dai maigan de kawan ai ngu gaw i hkam kaja lam n nga ra ai. I ga mu loi gaw hkum ra i, ndai yes no ni loi chye ra i, dai lam gaw anhte ni ma i, ndai, ya anhte yaw shada lam hta maigan kawan na sara mung anhte langai mi i, hkawng ram gaw, Asha kawan na i, Uropa kawan na, ndai, i ndai America kawan na i, ning re mung anhte ni gaw tawn let zinglum na matu anhte galaw na matu re. Matut mahkai nawku hpung ni gaw KBC masat laban, woi galaw na matu i, ya, anhte DKBC gaw galaw nga sai myit mahkra n nga. Ya kaga ni hpe gaw ndai hpe galaw shangun mayu ngu gaw i, dai ni anhte mu ai hte maren KBC labau hpe chye yang she KBC ngu ai hpe anhte gaw kashu kasha ni hpe lu shinglen ya na majaw, anhte gaw i, n law htum KBC masak, masak anhte htaw gaw masak nhtawt grai nga lu yaw. Grai nga ya, alu mabat shagu nga, masak nhtawt mung grai nga gaw, maigan e du nga ai nawku hpung ni gaw, ndai Master i Katwit gaw i 89 ya hte ni dik ai gaw, KBC masak nhtoi galaw jang ram sai i, dai gaw anhte KBC hte matut ai lam ri ngu hpe, anhte dai hpe gaw request galaw gu rai nga. Hpung woi sara hpyi wa yang KBC hkrit jaw kaw na lam tam na lajang ya na, sara shangun dat ai shaloi mung aten ladaw masat ya na i, dai gaw, ganda langai mi hku na i, nkau mi gaw ra ai i, ra ni gaw anhte ni gaw sa ya na rai timung, gade ni ngu na i, anhte sa na, bai wa na, lama anhte hkalup hpung ngu gaw i, buga hpung a awng dawng mahkaw hkang nga ai. Hpung ni hku na gaw, ndai gaw anhte a matu i, prat tup jaw lup na matu rai sa nga yang, anhte gaw kaga manghkang n nga ai. Rai timung, ndai sha hpe gaw ndai ning sha lang yu nga yang mung, ndai ning hta anhte ni gaw bai shaga na i, shanhte tam wa shangun wa jang, anhte bai sa ya na i, ndai zawn ni mung anhte ni KBC kasa hpawng ni hta shang lawm lu hkra lam hpaw ya na i, ndai hpe anhte gaw galaw sa wa na hku re. Chyum jawng awng la nna maigan de du nga ai ni, hpung hta jai lang na, htup manu ai ni hpe jai lang lu na matu, seng ang ai hpung woi ni hte matut mahkai ya na i. Ja de, ga shadawn Malaysia kaw gaw, nawku hpung sara ni i, Chyum jawng yu ai ni marai 24 nga. Di na na, ndai nkau mi gaw, ndai Uropa i America de du sai ni nga ai. Ndai ni hku na gaw i nawku hpung woi awn lu hkra anhte ni gaw lam tam ya na. Ga shadawn ga i, ndai America gaw sara Yoba i hpung up tang na matu gaw, Rice kaw na i, madi shataw, KBC kaw na madi shataw de shi hpung up tang la i, Doctor La Ting, anhte KBC i ndai gup hkrai i ndai lashu hku na madi shataw ai, sara Zau Ya ni mahkra i, tsun yu gaw, anhte gaw KBC ginjaw hku na gaw i, ginjaw nawku hpung shada matut mahkai hku na i, sara ndai hpe lang na, i n lang na hpe anhte ni gaw recommendation hku na lu galaw mai ai ngu i, ndai ni mung anhte galaw mat na re ngu hpe, i ndai hku na anhte tang madun dat ai hku re. Dai majaw mi tsun sai i, ndai gaw anhte a proposal, anhte a i, ningmu sha naw re. Ya dai ni, nanhte ndai TKBC hku na ningmu, dai na anhte i ya hte ndai America gaw malawng i anhte bai conclusion galaw yu shaloi gaw, American i kaw nga ai KBC churches ni a ningmu gaw langai sha re. Dai gaw, shanhte independent nga na, KBC de matut na dai sha re, shanhte gaw. Ndai mi tsun ai i, ndai Dallas i ndai Fort Worth ndai Kachin Baptist Church kaw na ya Malaysia kaw na du ai ni sha, KBC de i shanhte gaw direct matut mayu ai. Kaga nga ai ni gaw independent hku nga na, ngut jang, KBC de network galaw na, dai hku sha shanhte ga. Jang American ni a ni hta gaw anhte i yawng chye sai rai, shanhte dai gaw citizen rai, i dai gaw shanhte ni nawn ai i mi tsun ai Baptist Church ni affiliate galaw ai, nkau mi gaw Southern Baptist Church member byin mat ai. Rai timung, hpawng daw nga, ga shadawn, Washington DC kaw, Myanmar atin daw nga ai, Hkang nga, Kayin nga, Myen nga, Jinghpaw nga ai, Hkang ni mung Hkang nawku hpawng san san galaw ai, Kayin ni mung Kayin naw kalang naw galaw, ngu jang, bat shagu chyawm me shanhte dai gaw raw gaw nawku ai, Jinghpaw ni gaw, shata lahkawng na kalang hkrum na matu mi tsam re rai nga, dai majaw, nkau mi gaw i, dai church member tai mat ai, rai timung, anhte i KBC hku na i gathering i ndai community hku na gaw nga na shanhte bungli galaw lu ai lam ni mung nga ai ngu hpe i, ningmu i ndai ram tang madun yu hku re. Dai majaw, nanhte nu wa ni hku na i, nanhte ya ndai TKBC kaw na ya hpung ningbaw ningla ni hku na i, san mayu ai ni i, ndai hte grau na sang lang hkra chye mayu ni nga jang mung i, mai san ai mai chye ai ngu hpe i, ngai hku na tang madun ai gaw, dai gaw ngut sai ga re. Dai nanhte yawng gaw grai control rai sai i, ndai gaw, ya hte Dallas, ndai Fort Worth kaw du shaloi gaw, ngai pyi mahku pyi i, ndai nsen di i, ndai n pru mat ai i, ndai nkau mi gaw i, aten n nga jang she sa tau la na mawdaw kaw san ai. I, san mat ai gaw, i, nawku mat ai gaw na san mat ai gaw i, dai nana mi hpang shani du hkra i, shanhte gaw, ndai, hpa mung nai, amyu sha lam mayan hku woi awn ta nga, taw nga gaw ya ndai KBC nawku hpung bai san san sa wa jang i, mi hpawng de nga ni wa, bra mat na n pyaw na kun ngu ai dai grai tsang ai. Dai majaw anhte gaw i ndai America gaw ya ndai i amyu sha lam yan hpung ma woi zinglum taw nga i, hpung hpe mu woi awn ai dai amyu sha lam yan woi awn taw nga ni mung, langai sha rai taw nga yang she, ya ndai KBC hku na ning rai sa majaw, shanhte dai gaw i na hku bra mat na hpe mung shanhte grai hpyi ai. Dai majaw, question grai law ai i, dai hpe mung, ngai hku na mung i, dang di ai, made chye ai, made i, masing masa nga hku na gaw htai la ai, ngu hpe dai mung tsun yu ai. Dai majaw ya, nanhte hku na bai san yu ma ai, ngai hku na tsun na wa dai rai sai. Ndai proposal committee ni gaw mi tsun ai, anhte kaga she re. Ya nang gaw mi tsun ai, Sara Daw Hkawng hte Sara Sing Kau mung correspondent hku na lawm ai. Ya hkrang shapraw na committee gaw kaga she re, Sara Daw Hkawng ni bai n lawm ai sai dai gaw. I kaga committee i Sara Sing Kau ma n lawm sai dai gaw. Ndai ya na ndai committee marai jahku gaw, ya ngai la wa information ni hpe, June na, i ndai EC n du shi shaloi anhte ni gaw, galaw sa wa na ladat ni hpe hkrang shapraw na i EC gaw, wa tang na dai gaw i, ati pyu sai gaw na gaw anhte dai hku galaw ma. Dai loi mi tsun ai ladat gaw n bung na re. America ni hte galaw ai ladat hte Japan ni i galaw ladat, Singapore, Malaysia ni hte galaw ai ladat gaw, langai sha gaw n mai byin ai, hpa majaw ga, nature n bung taw nga. Dai hpe mung, anhte ya kaw na taw hkau wa dai hpe shingran mu ai re, ngu hpe tsun. Nanhte pyi byin taw nga sai re majaw le i, anhte hku na gaw, nanhte galaw bai she ngai gaw, ya hte gaw dai hku she tsun hkawm ai. Hpa majaw i, ndai mying kalang ta shamying mu, n shamying yang hpang e yak ai ngu i, Huston ni gaw, de shawng gaw, fellowship hku shamying ai da. Dai e, ngai du ai hte i, dai ahti ni htu du re tsawk hkang ni gaw, gara hku shara, ndai mying gaw nanhte kalang ta i shamying gaw hpang e grai yak ai yawng dai gaw i, KBC ni dai hku re ngu na tsun ai gaw i, shanhte dai shani sha shamying kau ai, dai majaw, Sara Yawba pyi naw, nanhte nawng naw jaw ngu pyi hkan tsun ai da. Rai timung, sara anhte shamying kau sai nga shaloi gaw, Sara Yawba mung rai sai, ndai hku yang mung bai htawk hkan ai nga i. Ngai hku na san mayu gaw, rai timung, ya anhte Tokyo Jinghpaw Wunpawng hkalup nawku hpung hpe e, ndai zawn Karai Kasang a shaman chyeju san san hte Hkristu ngu ai baw hta e gaw gap la lu sai, ya anhte matsat mi htan mat wa sai. Shaloi, lai sai ahkying ten hta gaw, galoi mung myit htan taw nga i, kyu hpa hpyi lu yang, hkrap myi pre hte na hpyi lang mu lang lang re ai. Dai ni gaw Karai Kasang shaman chyeju jaw ai ahkying nhtoi rai sai, ngu na ngai hku na mahtai mu hku re ai. Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ga hpe hkap la let ya dai ni hkungga la ra ai. Sara kaba hte, up sara, hpaw ni, ndai zawn e du na, TKBC nawku hpung hpe e chye na let, ndai magam bungli hpe mungkan chyam hkra, sara ni hku na woi awn galaw sa wa ai nga na majaw, nachying wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, sara ni hpe mung grai n-gun lu let, ya ndai ahkying ten hta gaw anhte, nanhte buga de na tsawra hkungga ai, hpung sara kaba, nbawt nna ni, kyu hpyi majai nna galaw da ai ndai magam bungli gaw, dai ni ndai ahkying ten kaw na grau grau asak hkrung let, rawt jat gri kaba wa ai, mungkan shara shagu anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, Hkristu ngu ai hpung hta gaw de da ai nawku hpung ni, langai hte langai paw pru wa nna, anhte buga de nga ai, buga nawku hpung, anhte na dai daw buga hpung sha, jingban yawng a ntsa hta rai timung, shanhte kyu hpyi nga ai marang hta ning rai na rawt jat wa hpe mu da majaw mung, shanhte hpe mung chyeju dum ai. Dai ni sara ning rai na, anhte hpe mungga jahkrat let, dai ni kaw nna, sara matut nna galaw sa wa na re nga hpe, na hkap la lu majaw, dai ni gaw a lu nhtoi re, grai chyeju dum let, grai chyeju kaba let, sara yan hpe e, ndai chyeju dum jahkai ngu ai ga hte hkap tau hkalum na hku re ai, chyeju kaba sai. Anhte ndai TKBC byin pru wa na matu, KBC hku na e ndai Waimaw ginwang de matut mahkai na hpe matsun ai hte maren, Waimaw ginwang hku na i anhte hpe lakawn la ai, i anhte hpe masat masa galaw na dai ni du hkra lakawn ai hpe gaw anhte, dai gaw anhte labau hta gaw n mai malang ai. Rai timung, ya anhte i mi tsun ai, maigan de anhte du hkawm ai shaloi gaw, maigan de anhte ginwang i church hku na byin wa shaloi gaw, ndai church ngu gaw i, ginwang langai kaw na masha ni sha hpawng de ai gara kaw mung nga. Tsun yu gaw ginwang hkum ai le i, ya mi tsun ai Malaysia kaw ngai mi tsun sai i, machying na ni nawng jum wa yang, kaga ni gaw ka-un wa sai gaw, htasing na anhte hpe daram tep jum ai i, dai ning tsun yu gaw, maigan de du taw nga sai i, hpung masha malawng gaw i, KBC kaw na direct zinglum ai ngu hpe grau ra. Dai shaloi gaw, ya anhte i ndai ya du hkra gaw hpang a timung, dai KBC hpe gaw, moi maw ginwang hku na zinglum nga ai ya dai ni du hkra. Dai timung ya ndai anhte i ndai KBC a ndai Overseas Kachin mi shawng na step rai nga community hku na, ya anhte ladat shaw na i masing chyip hkrat dat ai shaloi gaw, moi maw ginwang mung KBC a ginwang langai sha re. Shi hku na gaw hpa tsun na lam n nga. Dai gaw i anhte asak sha re, moi maw ginwang ni hku na gaw, KBC a dawdan ai hku, lam a i, nanhte ndai TKBC gaw, kalang ta KBC de matut mahkai na i, church langai hku na, sa wa lu na matu, anhte dai hku dawdan yang mung, moi maw ginwang gaw blessing taw na lam sha nga i, anhte ni hta dai gaw i, tsun yu gaw, wunawng langai sha rai nga le i, gara kaw mi rai rai, maren sha re majaw, moi maw ginwang ni hku na mung dai gaw i, grai n chye na na re, dai gaw n tsang na na re ngu ai i, ngai gaw dai hku tsun ai. Shanhte, ngai ya, woi awn nga amu madu ni hte ngai gaw shaga nga sai i, ndai kaji majaw gaw, dai gaw n tsang na na re, dai gaw anhte hta gaw, dai gaw anhte KBC a lit rai nga i, anhte dai ni woi awn nga ai ni a lit rai majaw, dai gaw nanhte ni, kaga nawk tsang mu ai, dai gaw tsun yu i, dai majaw kaga, shanhte grai chye na ai, i, shanhte hku na mung, nanhte hte dai hku matut mahkai lu majaw mung shanhte kabu ai, na i, anhte kanu wa sha daw hkawng i dai ni du hkra ndai gaw, woi awn taw nga ya ai, matut na mung i shi woi awn ai hta anhte ni gaw i, woi mung n rai timung, shi woi awn ai hta anhte ni gaw i KBC de matut mahkai let sa wa na, nanhte ni a lajin ai ni hpe anhte ni gaw matut na i, lam tam ya na gaw, anhte gaw ready re, ngu i, dai gaw anhte lit la na, lit nga ngu hpe gaw i, tsun dan yu. Ndai TKBC a i ndai ya na, ndai hku gwi gwi sa wa hpe ya ngai bai myit dum ai le i, dai loi gaw, hpa bawng rai ndai, Myen ga malai nga i, ahku shung ma nang she nga ma le i, shawng nnan gaw i, grai kaja zawn zawn gaw rai na i, hpang e shuk wa ni mung nga. Dai ya gaw ngai yu yang i, anhte ndai TKBC gaw shawng nnan gaw chye mi i, manu ai zawn zawn rai timung, ya ngai yu yang ndai process grai hkrak taw nga i, church langai hku na anhte sa wa shaloi gaw, mi tsun ai i, ya anhte sa langai mi gaw dai mi tsun ai i, mi gaw, moi maw ginwang ni hku na i, kanu kawa tai ya ra ai majaw tai ya dai hta le. Ya gaw i, kanu kawa gaw i, jawng de seng ai KBC hku na i, kanu kawa bai tai ya ngu mu dai gaw i, hpa, kaga mi gaiwa kaba issue gaw n rai nga ai ngu hpe i ngai gaw dai hku mu. Dai ya, America hkan nga ni mung i, shanhte mi ngai tsun sai, independent hku shanhte nga timung, nkau mi gaw i, kaja wa nan i, ya anhte zawn i, shanhte matut mahkai mayu ni nga, independent hku na shanhte nga na, shara ra hku na matut mahkai mayu ni gaw nawng n law ai. Ya anhte Malaysia kaw na sa wa malawng gaw, anhte hpa nga ting KBC a kata gaw i, shanhte ni gaw church langai hku na sa wa na mayu ai. Dai majaw ngai mi tsun sai i, anhte gaw maigan de gaw i, ya anhte KBC kaw galaw ai, MBC kaw na hkap la ai association hkra ngu byin na gaw grai ya ai. Anhte KBC, MBC hku na i association langai mi masat na ngu gaw, shi a i ndai lamang ni yawng nga ra, ga shawng e buga hpung gade nga ra, shara n-gun, hpa n-gun mahkra i, ginjaw lung nga i, hpa nga i, ngu yang i, association madang gaw, grai naw i, anhte ni gaw, byin na matu gaw, grai naw i, generation i, ndai bang langai gaw naw, anhte gaw naw ra na re. Rai timung, ya direct mai byin ai gaw, ya anhte ga shawng Myen mung hkalup hpung ginjaw gaw, ndai Jackson hte Emanuela gaw, hpung masha htinggaw n law ai. Rai timung, MBC gaw anhte convention zawn, shanhte ni i, hpoi wu aten daw hku na shanhte sham ai. Dai gaw ya anhte KBC mung i, ndai hpe chyinghka hpaw dat yang gaw i, ndai hku na anhte hkap la yang gaw ga shawng i, ndai i, Singapore i Kachin Baptist Church hku na, KBC gaw ginwang langai hku na i, aten daw langai rai timung, ginwang langai madang hku na mai shang. Dai gaw anhte htaw wa bawng na hkrang shapraw ya gaw i, dai hku gaw an shawng nnan na i, mai byin na i ndai possibility le i, dai hpyit nai sung gaw, dai gaw shawng rai na nhteng ngu na ngai gaw dai hku i shingran mu le i, kaga, Mi tsun ai i, anhte htaw nna ginwang hpaw, ga hta ya Nawng mung gaw ginwang a ting shi gaw htinggaw 45 sha re. Nawng mung ginwang gaw htinggaw 45, shara gaw marai masum ngu ja nga, masum, shara ma langai mali de, langai pyi si mat sai ya gaw. Dai gaw, Nawng mung ginwang gaw, KBC gaw ginwang langai hku shang timung htinggaw gaw, taw, anhte na, Sata hpu na gaw i lawk langai ram yin n nga. Dai shaloi gaw, MDC gaw shi gaw, ginwang langai hku na shi hkoi dan n lu ai. Maling KBC gaw shi gaw, ginwang langai hku na, i, shi a hkawhkang ni mahkra lu ai i. Dai majaw anhte mung mi tsun ai i. Ndai maigan de nga ni a matu, anhte gaw i, nawku hpung langai hku na, ating tawk matut ai hku na, chyingga hpaw ya shaloi gaw, nanhte i, ndai gaw hkrang langai hku na i, ndai structure langai hku na, i, anhte de dai hku mai gindun na, shawng de sasana bungli ni dai lu taw na re, ngu ai gaw, i. Dai majaw, bai ginju pa ai mahkra anhte htaw na dawdan lit la na i, galaw sa wa na ga ai ngu hpe tsun. Hkinhkin loi di gaw, ndai Japan gaw rai sa, America gaw, mawtaw n lu jang, lagaw daw ai hte maren sha re. Ya ga san sha Yawba na LA nawku jawng gaw i, shi hkan htaw la ra, shi n hkan htaw yang nawku jawng masha n nga, mawtaw lu na nawku jawng sa gaw machyi sha re gaw. Dai majaw sha Yawba machyi mat, nalawng yawga byin mat ai yang gaw, nawku jawng sa masha n nga sai. Dai gaw, kahkyin nga gaw, ndai gaw nga n-gun i. 2003 gaw na sa kahkyin ra, dai majaw America gaw i. Dai ting shanhte mung shakut na ya tsun ai i, shata mi kalang kun, shata lahkawng kalang kun, dai ting church byin sai ni gaw hpa hku gaw nawku ma ai i, ga shawng dai. Myit zawn Hkristan zawn re ni, Jacksonville gaw anhte Jinghpaw law ting rai sa, htu guwang hku sa hpaw ni gaw yawng dai gaw hte rai sa, yawng ma ni Jinghpaw ga chye ai ni gaw, nta gaw shaga ya i, Jinghpaw laika mung sharin ma ai. Ya Shanhtura dai, mi gai i, ndai sara hkawng tau na kasha, mi gai du na, myihtawk music ni sharin ai na, grai shanhte htaw gaw grai kabu nga ma ai. Omaha hkan gaw i, tsan timung naw lu majaw ai. Washington DC, New York hkan i, taw sha ma wa dun nga hkan shadam Jinghpaw pyi n nga na, shi pyi naw gara kaw n chye sa nga i, tam yaw. Jinghpaw laika hpe i, shanhte ni gaw ndai ginhtawng jawng ma ni jawng dat ai i, ndai htat hkan shanhte ni i, dai hku sharin ma ai. So America gaw. Dai ting shanhte ni wa pyi, n chye na kun, shing rai anhte de n matut na kun, yu sa wa ra ai nga ni naw sharin taw nga. Anhte gaw htaw gaw dai n lang sai gaw. Yawng gaw ya gaw nnan hku galaw kau sai i. O a amam bum yawng myit hkrum nga ni dai prat n rai sai ya gaw i. Ya gaw anhte gaw computer ni i, kaga ndai, internet zawn, ndai hpat tsa mung anhte gaw sang sanit du hkra galaw masai. Dai ndai hpe mung ya gaw, i anhte mai htet la na i, kaji ten kaw na i, sharin ai daw i, ya na de na gaw lama i volunteer n nga jang, i, anhte, htawra de i ya ndai, Jinghpaw laika sharin nga ai i, grai chye sharin ai ni nga ai, volunteer hku na i, anhte mai shaga na ndai gaw, i, ndai nanhte sha masha lu hkyin da yang gaw, mai galaw nga ai ya, sang sa hkum ai maren, ya kaw na pyi anhte ni gaw hpang ra daw law law nga sai, ma ni i, ya ndai ma ni ya. Dai hpang gai pyi ndai gaw yu nga i, dai yawng nkau mi ya Sunday school, i ndai hku na hpang wa na na rai nga, dai loi gaw, rai wa na re ngu, myit sha i, ndai ma ni i, Japan nga n chye na hpa n tsang ra ai, jawng gaw shanhte shaga rai lu jaw i, kachyi kajaw, ndai anhte ni gaw shara ra kaw, sharin ya ra ai gaw, church kaw na mung ndai ni ya, dai na, i, dai ni, dai ni ap nawng gaw, komiti gai law de i, gara komiti kaw na lit la na gaw, rai timung, lit la na i, ndai sharin na achyin ai ndai hpe mung, aten ya kaw na, ndai planning galaw wa yang gaw, aten gaw, i hpang hkrat wa nga we, dai hpe tsun, dai majaw, hpat tsa ni gaw i anhte kaw mai htet la, yawng nga ai. Taw ting e dan kaw na i, kaw na sang sanit du hkra, Jinghpaw hti laika ni anhte yawng galaw mung tara chyu re ai mung bai i. Ya anhte mi tsun ai media wa lu sa tsaw yang chyawm ai i, anhte internet hku website hku na i lu bang dat yang gaw i yawng dai kaw na mai shaw la na sha rai nga. Dai mung anhte naw wa shakut ra na taw ni rai dai gaw i. Grai mung ga si n kam jaw wa sai ya gaw i. Kaya ai lam grai law wa sai. Bat mi kaw na bat lahkawng, bat lahkawng kaw na shata mi du mat. Ngai mung, bungli law ngai mung, ahkying pyi ngai gaw i, n lu dung ai i, internet mung dai loi gaw, anhte gaw kya lam law law nga mu hpe tsun. Hpang nga saga i, ndai Jinghpaw laika sharin ai ni, Sunday school chyawm ai bat shagu mai hpang ai le i, rai timung, Jinghpaw laika gaw, ma ni galoi jawng pyi ai i, ten na na gaw, hpang wa yang mai mu i. Anhte, KBC hpung sara committee department kaw na gaw, BBC shingwang kaw ai nga nga ai, hpung woi sara kaji kaba, asak kaji kaba, asak saw u-gut gu kaw na, ya magam gun nga ai wa ja ni hte, ya Chyum jawng kaw e, jahtum shaning lung awng ngut e dai lapran na, sara ni hpe woi zin lum nna e, shanhte hpe e, ndai woi matut mahkai ya ai hte maren shanhte hpe e, dai ni na hpung woi lai gaw gara hku rai nga sai, hpung masha ni gaw gara hku byin ra sharawng ai, anhte hpung sara ni gara hku myit ra sai, ngu ai hpe e, woi shachye shajang ai, ndai woi mahkri shawn ai lam, anhte dai hku galaw nga ga ai. Ya Chyum jawng ngut ai hte, jawng ma yawng hpe, dai final year ngut ai hte gaw, dai hpung de shang wa na re majaw gaw, jawng langai hte langai n bung ai wa da, MIT kaw na, dai Nawng Nang kaw na, dai anhte Lisu, Maymyo kaw na, Mawlamyine, Taunggyi, ndai Tayet, dai zawn de, anhte hkang Chyum jawng gaw, na India kaw sa lung ai, ndai zawn de na, n bung ai Chyum jawng kaw na awng wa nna, lungwan hkwing gaw langai kaw sha bai rai na re majaw gaw, jahku jahkau ya ai, na shanhte hpe matut mahkai nna, amyit langai sha shabawn nna, hpung lam hta e dai hku, jawm mahkri shawn sa wa na matu, anhte ndai hku galaw ai hku re. Shing rai na, ndai asak pang hte pang n bung ai myit masa ni ma nga ai, dai majaw gaw, ya, asak pang hta hkan na ma sharin hpawng ni galaw, shing rai na, kaga, ndai လူမျိုးစု ဒေသန္တရ Myen mung dan kata na sara council ni hte mung anhte gaw woi matut mahkai rai na e, ya matut na gaw ya, ndai LA kaw na Grace Community Church kaw na anhte matut mahkai na e, hpung sara ni hpe, ndai biblically, hpung hpe woi na matu na, ndai hpe e anhte woi galaw nga ga hku re. Rai na ya, anhte hpunau san ai hte seng nna gaw, ya ndai Overseas Kachin Baptist Community ndai hte anhte hpung sara ni gaw, ndai hpe e, anhte hpung sara komiti ni hku na, lit gaw nga ai, lit nga ai kaw e, anhte gaw KBC ginjaw kaw na, anhte komiti ya hpaw da ai ndai maigan zinlum ngu ai, ndai Overseas Kachin Baptist Community shapyin shatai komiti kaw e, mayat sara Singgawng ma lawm ai, anhte Dau Ga Dau Hkaw ma lawm re komiti langai nga ai. Dai ya, kata kaw, zawn zawn re na ya ndai tatut ya ndai hkan matut mat wa ai hpe e, ya kalang ta akawng hte wa hpaw na myit ngu lu ba tsun ai i, dai kata kaw komiti langai bai nga. Dai kaw gaw, ya, dai komiti lahkawng byin taw nga ai hpe gaw, ndai gara mahtang grau nna, ndai hpang na komiti mahtang chyawm ai gaw, let shi rai nga i, shawng na komiti gaw, ndai achyung n-gun sai kun, gara hku kun gaw, ngai gaw dai gaw, mani hpawng kaw htum hkra n lu lawm ai majaw, dai gaw, ngai kaja sha n chye ai dai, madu chye ai dai. Rai nna dai, anhte sara ni, ga shadawn ya san ai, KCBC de sara ni, KBC kaw na, ningbaw ni du hkra sa sai, sara kaba kaba, ndai shata masum, shata masum shanhte shaga na dai gaw, anhte KBC ginjaw kaw na mung, ya, mung du kaba htai na re ngu na kam ai, anhte chye na lu ai hku gaw ginjaw kaw na, kaga mi hparan ya lam n nga ai hku re, KBC sara komiti kaw na mung hparan ya lam, masing garan ya, lata ya lam hpa n nga ai hku re, shanhte kaw na direct masha galawk na hpyi la ai hku re, dai majaw dai lam hte seng na gaw, anhte hpung sara komiti hte kaga mi network n nga ai hku re i, rai gaw ya hpang de gara hku rai wa na chyawm ai gaw, ndai maigan matut mahkai ai, ndai zinlum komiti hku nna e, lama anhte sara komiti hpe lit jaw wa jang jaw, dai shaloi lit nga ai hpe gaw anhte gun hpai na chyawm ai, anhte komiti ni hte i, dai gaw, jinjin de i, rai timung ya dai ni du hkra gaw, anhte komiti gaw, anhte hte seng ai department, ndai fellowship, ndai bungli hpe she naw galaw nga ga ai re. Ana ya, kaga hte seng na ya, Dai hte seng na loi sang lang ai kaba mung madu kaba htai ya lu na re, ngu na ga. Ndai anhte ndai shawng nnan e ndai byin wa shaloi gaw, ndai DKBC gaw Waimaw hte kalang ta i rai mat ai majaw, dai sara hte seng na gaw manghkang n nga ma sai. Rai timung, ndai Htara KCM i dai shaloi gaw, shanhte gaw i ndai ginwang langai ngai hte matut na matu KBC gaw matsun ai rai timung, ginwang langai hte matut ai hku shanhte galaw na matu shanhte ni dai shaloi na ningbaw ningla ni gaw n hkawn tsam ai. Dai majaw shanhte ni gaw i, shanhte manu ai htup ai i, sara ni hpe dai hku direct shaga la na i, ndai galaw hpang mat wa gaw, dai ni du hkra rai nga. Dai ya gaw, ya hpang lam gaw, ngai gaw ndai ni hpe sa tsun la na hku rai nga. Mana gaw ngai i, Htara ningbaw galaw ya i, ndai salang galaw la hpe gaw ngai gaw tsun sai i, nanhte ndai hku matut galaw yang gaw, htaw buga de anhte manghkang ni law law byin wa na masa nga ai, nga ai gaw i, mana ngai dai hku tsun dan sai. Dai gaw, tsun yu gaw, shanhte mung i, lama na KCBC mung, sara ra ai nga yang i, anhte KBC a dingtawng matut na i, anhte hku na galaw ya ai i, ndai lajang ya ai i, ndai hku sa wa yang gaw, shanhte mung grau gaw manu na shadu ai. Ya hku na shanhte i, langai mi myit lu ai hpe langai mi shaga, langai mi lu ai hpe langai mi shaga rai yang gaw, ngai yu yang i, ndai kaw mu, myi mu hkat wa, htaw de mu, myi mu hkat wa rai yang gaw, i, n pyaw lam ni grau shawng de law wa na. Ngu jang i, anhte kanu kawa Sara Sing Kawng mung shi masum ning, shi lit la la ting, shi masum ning n lu nga ai, shi gaw htaw de chyum jaw mu re. Dai lai gaw i, ndai gaw, dai, ya, byin wa gaw dai rai nga, lama shi masum ning lu nga yang, kadai hpe n shaga ra sai. Dai na majaw, Htara de na i hpung masha ni hpe mu, mi tsun ai i, ladat ndai loi mi shai na matu gaw, ngai mana gaw tsun hpang sai ya, du na bat gaw dai, ngai gaw dai hpe tsun na hku rai nga, gwi gwi, atsawm sha galaw sa wa na matu. Dai majaw, moi gaw, nanhte shaga hku du ai ya gaw, KBC hku du ngai mana tsun sai. Shanhte hpe mu ya hpang na mat gaw, i ndai lam tsawm tsun dan na, tsawm, anhte shada da i grau, pyi nem ai hku na i yawng, matut mahkai relationship mung i grau ngang kau wa na matu le i, hpang a ting lama anhte, ndai lam du hkra langai kaw sa nawku nga yang n shang sai le, dai majaw Karai Kasang lajang ai lam gaw mahkra kaja lu re. Ahkyak gaw anhte i, kadai mung dai tinang, hkrang jaw hkra sa wa na chyawm ai hkyak ai. Dai ya gaw, ningbaw ningla ni mung galai wa, dai lai gaw, ya na woi awn ai ni gaw i, bai hpa bai n chye taw nga, gara hku shaga na re bai n chye taw nga, dai zawn e byin ai, dai lai gaw, ngai gaw tsun ai i, nanhte dai hku, dai ladat hte sha gaw, bungli gaw n byin na re sai gaw, ngai dai hku tsun ai. Dai hpe hta na tsun ai i, lai wa sai ten kaw na du hkra gaw, dai hku i, direct kaja yang gaw, KBC a hpaji jaw ai lam gaw, ya na zawn ginwang langai ngai hte matut nna i, bungli galaw mat na matu gaw, matsun timung, dai ten na ningbaw ningla ni gaw, dai hpe shanhte ni gaw, n lu hkap la ai rai nga. Dai majaw, shanhte manu ai sara hpe shaga nna shanhte ni gaw, ndai sara kaja, ndai sara kaja hku na i, jawm tsun na i, dai hpe shaga la na i, shata masum masum woi galaw ai. Dai lai gaw, anhte htaw de mu sa ni gaw, grai tsun matut mu grai katut sha le i, pu tau de shaga yang gaw sa na kun nga i, dai hpan zawn e byin wa. Jahpwi de shata masum yang gaw sa na kun nga de byin wa i. Jahpat de shata masum yang she kashun ai hku nga i, bai byin wa yang gaw, sara ni matu mung n hkrak wa le i. Dai majaw, atsin sha i ya stable byin hkra i, woi awn taw nga ra ai. Shing rai gaw i, church ne i, nawku hpung a nature hku mu dai gaw i, n jaw le i, sagu re ngu gaw i, kaja wa sagu ni hpe atsawm chye ra ai nga. Manam hku sa galaw yang gaw, sagu mun sa rep ai sha bung ai le i. Shat gaw n jaw sha mun chyu rep mat wa yang gaw, shi nawku hpung a nature hku mu anhte ni gaw i, hpa majaw, hpung gaw Hkristu a nawku hpung re majaw, dai biblical hku yu ra. Majoi hpawng de nga na i shalai hku gaw n mai yu ai. Dai ndai hpe mung shanhte hpe atsawm ya ya tsun na i. Dai gaw, blessed i dai gaw, dai ndai zawn na, ya minit 20 sha la sai, hkying 4 htu na mung, hkrung lam poi mung nga re gaw. Blessed i, gaw jaw dai gaw. Hkying aten mahkra. Bai ap sai ga re. Dai ndai de seng na mung i lama anhte hpe hpaji naw jaw la mi i, ngut jang, anhte hku na mung naw i, nanhte hte matut mahkai wa na i, galaw ai bungli ni mung law law naw nga wa na re, ngu hpe mung i tsun yu ai. Ting, anhte tu chyu i, ndai Kachin Peace, Kachin Baptist Church hku na shakut nga nanhte i hpunau ni mung i, matut nna shawng de, da ting let shakut ga i, anhte hte ta gin dun nna i, ndai sasana magam bungli ni hta naw gun hpai ga i, nanhte a matu anhte galoi mung kyu hpyi ya i, taw gaw, anhte KBC room gaw jahpawt shagu ndai kyu hpyi ya i, morning devotion nga ai. Ngai anhte gaw i, seng htu hkra hkra rai mi attendance la rai nga. Shing rai phone ni grai paw yaw wa i, seng htu. Kyu hpyi, nanhte jahpawt shagu maigan de du nga i, hpung masha ni yawng a matu anhte galoi mung myit dum nga i, nanhte shang lawm ai grai law sai le i, anhte chye na ai, anhte htaw kaw na, anhte galoi mung recognize galaw i, dai majaw, hpaji mung jaw la, matut na mung ta gin dun sa wa ga, ngu na i, kasi. Chyeju mat sai, nawku hpung a malai ja ja hku chyeju dum sai, anhte hkying ten nga majaw yawng rawt tsap ai hte grau htum ai ngu ai mahkawn na anhte a sara kaba, KBC mung madu kaba hku nna shaman ya ai hte, dai ni na ndai lamang hpe anhte ndai kaw hpung dim dat ga. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit, moi moi na sape ni hpe zawn, kamsham mi ya mung jaw rit, hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n-gawk n-wai myit hte, Chyoi Pra Wenyi a bawsin lam dun, kunghpan chye chyang wa lu ai rawt jat galu kaba wa lam gaw, dai ni ndai Dojo Kachin Baptist Church ngu nna shamying let sasana magam ni hta KBC de ta gin dun sa wa nga ai, ndai nawku hpung a ntsa, hpung hpe woi awn nga hpung up hte, hpung a lam shagu hta woi awn na rai nga ningbaw amu madu ni, kunhting ni hte dap kawmti yawng a ntsa, dai na daw de ndai kaw sa du shang lawm nga ai hpunau ni yawng a ntsa, dinghku shagu a ntsa, chyeju, ya kaw na htani htana nga nga nu ga law. Amen. Anhte n chye na ai lam naw san yu nga jang, sara ni masum ya shani du hkra gaw, nang anhte a hpung up wa nta gaw naw nga na re ai de gaw, san mayu ai lam ni sat san la rai na i, shadu kajawng jaw ai lam ni mung, kalang dat galaw ga, ngu na, saw shaga ai hku rai sai, grai chyeju kaba sai.